Halo semuanya, selamat datang kembali di kanal kami. Pernahkah kalian berfikir, apakah jenis olahraga yang kita sukai ada hubungannya dengan status ekonomi kita? Ini mungkin terdengar agak sensitif, tapi ini adalah fenomena sosial yang sangat menarik untuk dibahas. Hari ini, kita akan mengupas tuntas perbezaan pilihan olahraga antara kelompok berpenghasilan tinggi dan rendah di Malaysia. Mengapa sih bisa ada perbezaan ini? Mari kita selidiki bersama. Pertama-tama, kita harus fahami bahawa akses dan biaya adalah dua faktor utama. Olahraga seperti golf berkuda atau berlayar sering kali dianggap sebagai olahraga orang kaya. Kenapa? Cuba bayangkan saja, untuk bermain golf, anda tidak hanya perlu membayar biaya keanggotaan klub yang mahal, tapi juga harus membeli peralatan seperti stack golf, bola, dan pakaian khusus yang harganya bisa mencapai jutaan rupiah. Belum lagi biaya sewa lapangan atau kadi. Hal yang sama berlaku untuk berkuda atau berlayar. Semuanya membutuhkan investasi finansial yang signifikan yang secara alami membatasi akses bagi mereka yang berpenghasilan lebih rendah. Di sisi lain, olahraga seperti sepak bola, bulu tangkis atau lari jauh lebih merakyat. Mengapa? Kerana biayanya sangat terjangkau. Untuk bermain sepak bola di lapangan dekat rumah, anda hanya butuh sebuah bola dan beberapa teman. Bermain bulu tangkis di halaman rumah, cukup dengan dua raket dan satu sweatleco. Olahraga-olahraga ini tidak memerlukan infrastruktur mewah atau peralatan mahal, membuatnya mudah diakses oleh siapa saja tanpa memandang latar belakang ekonomi. Inilah yang membuatnya begitu popular di kalangan masyarakat luas di Malaysia. Faktor kedua adalah lingkungan sosial dan budaya. Lingkaran pertemanan dan keluarga sangat mempengaruhi pilihan olahraga kita. Seseorang yang tumbuh di lingkungan di mana teman-teman dan keluarganya rutin bermain polo atau ski, kemungkinan besar akan ikut tertarik dan mencoba olahraga tersebut. Klub-klub eksklusif untuk olahraga tertentu juga berfungsi sebagai tempat untuk membangun jaringan bisnes dan sosial bagi kalangan atas. Ini menciptakan sebuah siklus di mana olahraga tersebut menjadi bagian dari identitas dan gaya hidup mereka. Sebaliknya, bagi kelompok berpenghasilan rendah, olahraga sering kali menjadi sarana untuk membangun komunitas dan kebersamaan dengan cara yang lebih sederhana turnamen sepak bola atau sepak takraw antar kampung, misalnya bukan hanya tentang kompetisi, tapi juga tentang mempererat tali persaudaraan dan kebanggaan lokal. Olahraga menjadi aktivitas komunal yang menyatukan orang-orang dari berbagai lapisan masyarakat di lingkungan tersebut. Selanjutnya, mari kita bicara soal waktu dan lokasi. Orang-orang dengan penghasilan tinggi seringkali memiliki fleksibilitas waktu yang lebih besar. Mereka mungkin bisa mengambil cuti di tengah minggu untuk bermain golf atau pergi berlibur untuk bermain ski. Selain itu, mereka biasanya tinggal di kawasan perumahan elit yang memang sudah dilengkapi dengan fasilitas olahraga premium seperti lapangan tenis, kolam renang atau pusat kebugaran eksklusif. Bagi mereka yang bekerja dengan upah per jam atau memiliki jadual kerja yang padat, meluangkan waktu berjam-jam untuk berolahraga bisa menjadi sebuah kemewahan. Pilihan mereka cenderung jatuh pada olahraga yang bisa dilakukan di dekat rumah setelah jam kerja seperti jogging di taman umum atau bermain bulu tangkis di lapangan komunitas. Keterbatasan waktu dan akses ke fasilitas yang lebih baik secara alami mengarahkan mereka pada pilihan olahraga yang lebih praktis dan efisien. Jadi, kesimpulannya, perbezaan pilihan olahraga ini bukanlah soal selera semata, melainkan hasil dari kombinasi faktor ekonomi, sosial dan logistik. Ini bukan untuk mengatakan bahawa satu olahraga lebih baik dari yang lain. Setiap olahraga memiliki nilai dan manfaatnya sendiri. Yang terpenting adalah semangat untuk tetap aktif dan sehat, apapun jenis olahraganya. Fenomena ini hanya menunjukkan bagaimana struktur sosial dan ekonomi dapat membentuk berbagai aspek dalam kehidupan kita, termasuk cara kita berolahraga. Terima kasih banyak sudah menonton video hari ini. Apa pendapat kalian tentang topik ini? Apakah kalian punya pengalaman pribadi yang ingin dibagikan? Tuliskan komentar kalian di bawah ya. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe kanal kami agar tidak ketinggalan konten-konten menarik lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.